الحيمات إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبع لدينه إلى يوم الدين وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا وذوي القربى علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين ثم إلى روح من وفق ومرحم وجهد وأنفس من هذا المسجد ثم إلى روح سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سلمان المدني والشيخ محمد أرشاد رب الله البنجاري والشيخ محمد كشف الأنوار بن هجي اسماعيل البنجاري والشيخ محمد شرون عبد المغير والشيخ محمد زين بن عبد الغني والشيخ أحمد مسند بن أسلام والشيخ محمد بكري بن هجي بن والشيخ محمد زين بن شهر محمد ثم إلى روح الشيخ حاتم بن سلمان الجليل ثم إلى روح بن شهر الشيخ بن عبد الله ثم إلى روح مسند هذا الكتاب الشيخ زين الدين المنيبري والشيخ محمد نواوي بن عمر البنتاني شيخ لهم الفاتحة الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين وأما ذو السبب المتأخر فلا تسن فيه الجماعة فمنه صلاة استخارة في كل أمر مباح وتكون في المندوب إذا تعارض عليه مندوبان أيهما يبدأ به أو يقتصر عليه ومثل ذلك الواجب المخير كخصال كفارة اليمين أو الموسع كالحج في هذا العام وتكون في العظيم والحقير وتحرم في الحرام والمكروه Alhamdulillah wajah syukur kita hadirkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya sehingga kita dapat sama-sama kembali berkumpul di masjid yang mulia ini. Mari kita bersama-sama berniat i'tikaf di dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku beriktikaf di dalam masjid sunnatan Allah Ta'ala. Dan kita juga selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan kepada kita bermacam-macam nikmat dan anugerah. Di antara nikmat terbesar nikmat iman dan Islam, menjadikannya kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dipanjangkannya umur kita, disehatkan badan kita sehingga kita dapat sama-sama kembali menuntut ilmu agama. Kita masih membicarakan masalah sembahyang sunat. Nah, dalam malam ini kita membicarakan masalah sembahyang sunat yang mempunyai sebab-sebab yang tadudi. Artinya sebabnya belum lagi ada. Sebabnya imbah sembahyang hanya ada sebabnya. Wa amma zus sababil mutaakhiri, adapun sembahyang yang mempunyai sebab yang tadudi, fala tusannu fihi al-jama'atu, maka kada disunatkan padanya berjamaah. Nah, cukup digawi sembahyangnya sorangan. Faminhu, maka diantaranya yaitu salatu istikharah, sembahyang istikharah, minta pilihan yang terbaik lawan Allah Ta'ala. Fi kulli amrin mubahin, pada tiap-tiap perkara yang dibolehkan. Misalnya hendak berusaha apa, nah boleh itu minta kepada Allah Ta'ala petunjuk mana yang terbaik di antara dua gawian misalnya. Atau hendak memilih bini, nah salah satu dari dua orang yang dikehendaki, nah pilih istikharah lawan Tuhan, yang mana yang minta terbaik lawan Tuhan. Wa takunu fil mandubi, dan bisa juga pada yang disunatkan. Di gawian sunat bisa juga kita minta pilihan lawan Tuhan, yang mana yang terbaik yang digawi. Idza ta'arada alaihi mandubani, apabila bertentangan atasnya dua non disunatkan. Nah, mana dahulu digawi
ayyuhuma yabda'u bihi, apa jua dari keduanya itu nang memulai ia dengannya. Nah, bingung memulai sesuatu nang disunatkan, nang disunatkan, nang mana nang digawi, nang badahulu, ya kan? Misalnya ditawari witan hendak kawin kah hendak umrah, nah bingung, amunnya berumrah dahulu tatunda kawin, amunnya kawin dahulu tatunda umrah, nah bingung sembahyang istikharah di sini, ya, untuk menentukan nang mana nang digawi berdahulu, au yaqtasiru alaih, atau membatasi atasnya salah satunya aja yang diambil. Nah kadang keduanya ada nang sunat tadi, nah bisa juga dengan sembahyang istikharah. Wa mislu dzalika al-wajibul mukhayyar, dan seumpama yang demikian itu juga wajib nang disuruh memilih. Ada kewajiban itu nang kita disuruh memilih antara nang wajib. Misalnya kaqisali kafaratil yamin, seperti bahagian membayar kafarat sumpah. Bayar kafarat sumpah itu pilihan. Seandainya seseorang bersumpah lalu ia terlanggar sumpahnya. Misalnya ada seseorang bersumpah, apa bersumpah demi Allah kada hendak berpandir lawan si anu tuh. Bersumpahnya sakalinya tak pandir lawan si anu. Nah maka inya wajib bayar kafarat sumpah. Kafarat sumpahnya apa? Pertama memerdekakan budak. Kada ada lagi nih. Kedua bilanya kada kawa memberi makan 10 orang miskin. Atau bisa juga memberi pakaian 10 orang miskin. Nah, jadi pilihannya antara 3 tadi. Boleh hingga di sini melakukan istikharah, minta pilihan Allah Tuhan mana yang terbaik. Nah, bilanya kada kawa nang 3 tadi, memerdekakan budak kada kawa, memberi makan 10 orang kada kawa, memberi pakaian kada kawa juga. Nah, hanya puasa 3 hari. Karena ini nang kada pakai modal duit. Nah, kada pakai modal duit, puasa aja. Nah, malah menghemat duit. Kalau memerdekakan budak, kenal duitnya. Ya, memberi makan 10 orang fakir miskin, nah kenal juga duitnya. Atau memberi pakaian, kenal juga pakai duit juga. Nah, bila kada pakai duit, karena kada mampu misalnya, hanya puasa 3 hari. 3 hari. Awil muwassa'u, atau wajib muwassa', itu atap kepada al-mukhayyaru awil muwassa'u, al-wajibul mukhayyaru awil muwassa'u, atau inya minta pilihan dalam masalah melaksanakan nang wajib nang muwassa' nang luas waktunya, nang boleh aja ditunda-tunda kaina. Seperti apa? Kal haji, seperti berhaji. Berhaji itu memang wajib bagi yang mampu, tapi kewajibannya kada langsung wajib situ sini, boleh aja kena. Yang penting digawi kena. Bila meninggal sebelum menggawi, nah wajib ahli warisnya nang mahajiakan, dibadalakan haji. Nah, karena sidin sudah wajib tapi sidin belum menggawi, nah maka wajib dibadalakan haji. Biasan sidin yang sudah meninggal dunia tadi nang asalnya wajib berhaji cuman belum sempat tagawi. Nah, lalu di sini istikharahnya di mana? Istikharahnya ini kalaunya seseorang tadi bingung hendak berhaji tahun ini kah atau tahun kaina. Nah di sini boleh sembahyang istikharah menentukan apakah berhaji tahun ini atau tahun kaina, atau misalnya umrah pertama atau umrah wajib. Nah bisa juga hendak umrah tahun ini atau tahun kaina, atau bulan ini atau bulan kaina. Nah itu boleh istikharah untuk menentukan, atau kita minta pilihan lawan Tuhan mana yang terbaik. Wa takunu fil azimi wal haqq
takdir, dan bisa juga sembahyang istikharah itu pada sesuatu yang besar, yang mulia, ataupun sesuatu yang rendah, yang biasa. Wa tahrumu fil haram, dan haram sembahyang istikharah ini dalam perkara yang haram. Nah, misalnya hendak bejudika, hendak mabuk. Nah, ini sesuatu yang haram, lalu minta pilihan oleh Tuhan, pada boleh hukumnya haram. Wal makruhi, dan sesuatu yang makruh haram juga sembahyang istikharah. Nah, hendak menggawi yang makruh, nah itu pakai istikharah itu haram juga hukumnya. Wa kaifiyatul istikharati, dan tata cara sembahyang istikharah. Annahu idza azama ala amrin, bahwasanya apabila ia bercita-cita atas suatu perkara, hendak suatu perkara, jangan bingung. Nah, hendak yang terbaik mana kada tahunya, nah maka di sini meminta pilihan lawan Tuhan yang terbaik. Ya tawaddau, pertama-tama ia berwudu, wa yusalli rak'ataini, dan sembahyangnya 2 rakaat, biniyat istikharatin, dengan niat sembahyang istikharah. Jadi usalli sunnatal istikharah, sahaja aku sembahyang sunat istikharah 2 rakaat. Wa yaqra'u fil ula al-fatihatu wa yuqra'u fil ula al-fatihatu wal kafirun, dan dibaca pada rakaat pertama surah al-fatihah dan surah al-kafirun. Nyaman aja nih gawiannya. Wa bisaniyati al-fatihatu wal ikhlas, dan pada rakaat kedua dibaca surah fatihah dan surah al-ikhlas. Wallahu. Thumma ba'da salamihi, kemudian sesudah salam, yad'u bihadzal du'a, hanya membaca doanya ini. Ya, diimdat ada jajuan. Wa huwa Allahumma inni astakhiruka bi'ilmika, ya Allah, sesungguhnya aku minta pilihan yang terbaik lawan pian dengan ilmu pengetahuan sampian. Wa astaqdiruka biqudratika, dan ulun memohon kekuasaan engkau dengan kekuasaan engkau. Wa as'aluka min fadlikal azim, dan aku meminta kepada engkau dari karunia engkau yang mulia, yang besar. Fa innaka taqdiru, maka sesungguhnya engkau yang maha kuasa. Wala aqdiru, dan ulun kadada beisi kuasa. Nah, di sini kita mengakui kita kada kawa apa-apa, kita kadada beisi napa-napa, kekuatan kadada. Wa ta'lamu wa la a'lamu, dan pian yang mengetahui sedangkan ulun kada mengetahui. Wa anta 'allamul ghuyub, dan sesungguhnya dan adalah sampian yang paling mengetahui hal-hal yang gaib yang kada terlihat oleh mata, yang kada tembus oleh pandangan mata. Gaib. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadzal amra, ya Allah, jikalau menurut pengetahuan sampian, anna hadzal amra, bahwasanya ini perkara. Nah, karena di sini yang di kalimat hadzal amra ini dirubah dengan nang kita minta pilihakan. Jadi anna hadzal amra, bahwasanya ini perkara apa? Hendak minta pilihakan usaha, hendak minta pilihakan jodoh, hendak minta pilihakan nang mana nang terbaik. Nah, itu diganti nang perkara nang kita minta pilihan tadi nang apa? Nah, di situ dirubah kena khairun li. Nah, perkara yang kita minta tadi apakah terbaik bagiku, amunnya menurut pian itu terbaik gasan ulun bidini dalam agama ulun, wa dunyaya, dan dalam masalah dunia ulun, wa ma'asi, dan masalah kehidupan, wa aqibati amri, dan kesudahan perkara ulun,
wa ajili amri dan yang segera daripada perkara ulun, wa ajilihi dan yang tertunda atau yang nanti di akhirat. Nah, amun yang terbaik untuk itu semua faqdurhu li, maka takdirkan olehmu ya Allah akan dia bagiku. Wa yassirhu li, dan mudahkan nang itu tadi gasan ulun. Summa barik li fi, kemudian berkahi bagi ulun padanya. Nah, wa in kunta ta'lamu, dan jika menurut pengetahuan sampeyan anna hadzal amra, bahwasanya ini perkara yang kita minta pilihakan tadi, syarrun li, menurut pian itu kada baik ya ulun, baik dalam agama ulun, dunia ulun, kehidupan ulun dan kesudahan perkara ulun, wa ajilihi wa ajilihi, baik di yang segera di dunia ataupun ajilihi yang tertunda di akhirat. Urusan dunia akhirat kada baik menurut pian, pasrifhu anni, maka palingkan olehmu anni daripada aku, wasrifni anhu, dan palingkan ulun daripadanya, jauhakan. Waqdur li, dan takdirakan bagi ulun al khaira, nang baik, nang terbaik, haitsu kana, dimanapun adalah ia. Summa radini bihi, kemudian ridai ulun dengannya. Nah, wa yusammi hajatahu, kemudian ia menyebutkan akan hajatnya apa. Nah, ia minta pilihan tadi sambat di situ. Mungkin bisa bahasa Arab, bahasa kita. Kita di sini biasanya pakai kencangan ya. Nah, dikencang kan yang mana yang Allah Taala pilihkan itu yang kita ambil. Falaisa al-muradu annahu ya'ti bi lafzi qawlihi hadzal amra, dan maka bukanlah yang dimaksud di sini bahwasanya ia membaca dengan lafaz perkataannya hadzal amra. Jadi hadzal amra tadi bukan yang diucapkan, bal yusammi hajatahu, akan tetapi ia menyebutkan akan hajatnya apa namanya, hajatakan yang ia minta pilihan lawan Tuhan tadi. Nah, itu yang disebutkan ganti daripada hadzal amra tadi. Kal bai'i, seperti jual beli, anak berusaha berjualan apa, istikharah lawan Tuhan. Wasyira, menukar, apa yang ditukar misalnya bingung, minta pilihan lawan Tuhan. Wazawaj, minta pilihan pasangan. Fayusammi az-zawjata, maka menyebutkan ia kan nama-nama calon istrinya. Thumma yaf'alu, kemudian ia memperbuat ma yansyarihu lahu sadrahu, apa yang dapat membuat terbuka baginya akan hatinya. Artinya kita kamana hati pina condong imbas sundayam istikharah tadi. Ini kalau nya kadang pakai bakuncang lah oleh kita sini. Nah, ini minta pilihannya Tuhan kadang menentukan lewat hatinya, kamana hatinya pina tabuka, nah kasih itu nya ambil. Fa illam yazhar lahul hal, maka apabila kada nampak, belum nampak juga lagi baginya keadaan fi awwali marratin, pada pertama kali imbah membaca doa tadi pina kada ada juga lagi nang tabuka hati nang dipilih nang bujur-bujur, maka karrara, mengulang-ulang ia ma'ada salata, selain sembahyang. Jadi doanya aja nang diulang-ulang. Fa illam yazhar lahu syai'un, maka bilanya belum juga lagi nampak sesuatu, ada juga lagi nampak diulang-ulang sudah doanya, maka tawakkal ala Allah, makanya serahkan, bertawakal kepada Allah. Wa madha, dan berlalu ia, atau menjalankan ia lima huwa azimun, bagi sesuatu yang ada ia niatkan, ia inginkan. Nah, apa nang pina inya hendaki, nah itu yang diambilnya. Fayakunul khairu fihi, maka adalah kebaikan padanya itu insyaallah taala. Nah, kalaunya kita tadi bingung, nah tinggal sembahyang istikharah aja. Nah, maka kita minta petunjuk lawan Tuhan yang mana yang terbaik yang harus kita pilih. Yang penting tadi sesuatu itu dibolehkan atau non sunnah.
Wa minhu diantaranya lagi, diantara sembahyang yang mempunyai sebab tadudi. Sebabnya tadi minta pilihannya itu badudi lawan Tuhan. Jadi minta pilihannya badudi. Jadi antaranya lagi salatut taubah, sembahyang taubat, sembahyang minta ampun lawan Allah Taala. Nang bagusnya sebelumnya mandi taubat pada hari lawan Tuhan. Nah, taubat ini kan mesti nang orang nang ahli maksiat ya bang, nang nampak kemaksiatannya toh. Kita ini pun setiap hari ada hajat tagawi maksiat dosa, bisa kita merasa, bisa juga kada terasa. Nah, nang kada terasa itu biasanya nang kita kada tahu, kada sadar. Nah, di hati andaknya. Lalu kita ada tagawi dosa, kita kada tahu bahwa itu dosa, dan kita, nah di situ kita disuruh juga bertaubat. Nah, nang kita tahu ataupun nang kita kada tahu. Karena dalam kehidupan ini apabila seseorang itu banyak kada tahunya tentang dosa-dosa, pasti banyak melanggarnya, pasti banyak tagawi nang dilarang Tuhan. Kalau kada tahu napa-napa nang dilarang, sama nang kaya orang kada tahu peraturan lalu lintas. Orang yang kada tahu peraturan lalu lintas pasti banyak melanggar lalu lintas. Kabanjar kada dihilim, kada besim, ya kah, melawan arus, lampu merah diterobos. Kenapa? Karena kada tahu. Nah, walaupun kada tahu, menurut polisi tetap salah. Gitu. Salahnya di mana? Salahnya apa? Jadi kada mempelajari. Nah, kada mempelajari peraturan lalu lintas. Nah, salahnya di mana kita? Kenapa kita kada mengetahui, kada belajar tentang dosa-dosa, tahu apa-apa yang dilarang Tuhan, apa-apa yang disuruh Tuhan. Jadi kita kada kau menyalahkan siapa-siapa kecuali kita seorang kalau kita jahil dalam masalah agama. Lalu taubat kita disuruh. Taubat ini merupakan awal orang-orang yang hendak menjalani jalan akhirat mesti bertaubat dulu, mesti membersihkan diri dan hati dari segala dosa, baik dosa zahir atau dosa non batin, baik dosa non halus apalagi dosa non gonal. Nah, jadi pintu taubat ini masih terbuka selama matahari belum terbit di sebelah barat. Bilanya matahari sudah timbul di sebelah barat, maka tertutuplah pintu taubat. Nah, maka bilanya sudah timbul matahari di sebelah barat itu, jarak antara hari kiamat hanya 120 tahun aja lagi. Bila sudah matahari timbul di sebelah barat, karena itu termasuk tanda-tanda kiamat yang kubra. Dan selama roh masih belum di tenggorokan, malam yugharbir, selama roh belum di tenggorokan. Kalau sudah di tenggorokan, bertaubat kada bawa lagi, kada diterima Tuhan lagi. Nah, jadi pintu taubat masih terbuka lebar, rahmat Allah Ta'ala masih luas, ampunan Allah Ta'ala masih luas. Nah, jadi masih Allah Ta'ala menghadang-hadang taubat hamba-hambanya yang hendak bertaubat dan hendak minta ampun. Nah, ada hadis Nabi, nang di situ bisa bagus diterima oleh orang beriman, tapi bisa disalahgunakan oleh orang munafik. Hadisnya itu ujar Nabi, "Lau akhta'tum hatta tablugha khatayakum as-samaa, thumma tubtum lataballahu 'alaikum." Seandainya kalian berbuat dosa sampai dosa itu
sampai ke langit, hibaknya kita dunia ini lawan dosa. Dosa seseorang saja, seekor orang menggawe dosa sampai hibak langit. Kemudian kalian bertaubat kepada Allah, niscaya Allah Ta'ala menerima taubat kalian. Nah, bagi orang yang beriman, ini hadis adalah menimbulkan harapan, menimbulkan raja. Raja itu artinya mengharap ampunan Allah Ta'ala. Jadi kalau orang yang beriman mendengar hadis ini cepat-cepat bertaubat dan ia mengharap ampunan dari Allah Ta'ala, dan ia makin tambah cinta lawan Allah. Kenapa? Karena ia merasa ampunan Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala sangat luas, melebihi daripada kesalahannya. Nah, tapi bagi orang munafik, hadis ini bisa disalahgunakannya. Ia merasa Allah Ta'ala Maha Pengampun, nah ia malah makin wani menggawi dosa. Nah, jadi tergantung kita, apakah kita orang bujur-bujur beriman atau di hati kita ada sifat munafik ketika mendengar ayat-ayat ampunan Allah atau mendengar hadis-hadis Nabi tentang ampunan Allah yang sangat luas. Bila kita makin wani menggawe maksiat, berarti kita ini munafik lagi. Kita wani menggawe nyaman aja bertaubat, Allah Ta'ala Maha Pengampun, kainagan bertaubatnya. Nah, lalu ini makin wani menggawe maksiat. Nah, tapi bagi orang beriman mendengar hadis ini ia langsung bertaubat, takutan ya kan, mengharap Allah Ta'ala diampuni, dan ia makin cinta lawan Allah yang sangat Maha Pengampun. Jadi taubat ini artinya kembali daripada mengerjakan maksiat kepada mengerjakan taat. Nah, dan taubat ini rukunnya ada 3. Pertama, menyesal. Kedua, berhenti daripada mengerjakan maksiat itu. Dan yang ketiga, ia bercita-cita di dalam hatinya pada hendak mengulangi seumur hidup dosa itu. Bilanya tiga syarat taubat ini dipenuhinya, nah maka ia namanya bertaubat dengan sebenar-benar taubat. Jadi harus ada penyesalan di hati, kada hendak mengulangi, dan ia memang ampih. Nah, jadi jangan sampai ada seseorang bertaubat Allah Ta'ala tapi masih menggawi di sini, maksudnya kada berampih lagi menggawi gitu. Waktu bertaubat tadi masih menggawi. Nah, misalnya orang ini bertaubat daripada lalakian yang memakai emas dan sutra, tapi waktu bertaubat tadi dia masih memakai. Nah, itu ngarannya kada bujur lagi taubatnya, itu mahulut Tuhan ngarannya. Nah, kalau yang kita ampih menggawi hari ini, ampih kita menggawi bertaubat, kita isuk tagawi pulang. Nah, bertaubat pulang kasih. Nah, jangan menunda-nunda. Karena tagawi pulang, bertaubat pulang, lain pulang itu. Jadi dosa nang hari ini lain pulang, asal di hati isuk ada hendak lagi menggawi sampai selamanya. Waktu bertaubat tadi nya dasar kada hendak lagi tagawi, tapi karena pergaulan, karena macam-macam rayuan godaan, tagawi pulang misalnya. Nah, itu bertaubat pulang. Kada mahulut Tuhan itu, cuma nya kada kau menahani. Karena terkadang kita melakukan maksiat, nah dalam hati kecil kita bukan hendak menentang Allah Ta'ala. Kita tagawi maksiat itu bukan hendak menentang Allah Ta'ala, tapi terkadang kita kada sanggup menahan hawa nafsu. Jadi kita akui bahwasanya kita kada sanggup melawan hawa nafsu, namun kada ditolongi Allah Ta'ala. Nah, lalu kita bertaubat kepada Allah Ta'ala. Wahiyya raka'atani, sembahyang taubat di 2 rakaat, bagus jadi amalkan tiap hari ini. Sembahyang taubat minta ampun lawan Allah Ta'ala, ibadahnya baca istighfar. Yanwi bihima, berniatnya dengan 2 rakaat tadi sunnat taubah, usolli sunnat taubati, sahaja aku sembahyang sunat taubat.
wa tusahhihani ba'daha, dan sah juga sembahyang 2 rakaat taubat ini ba'daha sesudah taubat. Kan di sini tadi sembahyang dahulu hanyar bertaubat. Boleh juga taubat dahulu hanyar sembahyang yang taubatnya. Wa taubatu wajibatun, taubat itu hukumnya wajib, wajibnya daripada dosa. Jadi ketika kita menggawi dosa dan maksiat, nah kita wajib bertaubat. Bertaubatnya apabila alal fauri, segera, jangan lambat-lambat. Wajib segera bertaubat. Kenapa? Kita kada tahu di umur. Nah, walau min saghiratin, walaupun dari dosa yang halus, dosa kecil, langsung kita bertaubat dan Allah Ta'ala bila tagawi. Nah, kalau para anbiya, para nabi itu maksum, terpelihara daripada mengerjakan maksiat dan ingin mengerjakan maksiat. Kalau para aulia itu mahfuz itu mereka kadada menghendaki di hatinya mengerjakan maksiat, tagaretik di hati kadada kehendak mengerjakan maksiat itu kadada menggawi tagawi maksiat itu spontan. Kita spontan tuh tanpa ada niat, tanpa ada rencana untuk melakukan maksiat, tagawi maksiat, tapi langsung situ sini bertaubat. Tagawi maksiat cuman langsung bertaubat, dan mereka ada pernah tergelitik di hati hendak melakukan maksiat itu. Itu bedanya. Kalau kita bisa berencana, bisa kita berniat hendak menggawi ini menggawi itu, padahal itu dilarang oleh Allah Ta'ala. Isok pulanglah melanjutkan main judi, ya kan, hendak mabok isok. Nah, itu ada niat dari kita. Kalau para aulia itu ada niat yang hendak maksiat itu ada, tergelitik di hati hendak maksiat Allah Ta'ala itu ada. Biasanya mereka spontan langsung tagawi, tapi langsung juga bertaubat tanpa mereka kehendaki. Wa ta'khiruha, dan menunda-nunda taubat itu zambun, dosa yang lain pula. Jadi menggawi maksiat itu sudah dosa, melambat-lambat akan bertaubat itu dosa yang lain pula. Nang yatajibut taubat minhu, wajib juga bertaubat daripada menunda-nunda taubat tadi. Nah, suaka kita sudah bertaubat daripada menunda-nunda taubat. Nah, itu wajib. Kalau dosa wajib kita bertaubat. Ada juga taubat itu nang sunnat. Taubat nang sunnat itu daripada menggawi nang makruh atau nang subhat. Jadi ada juga ulama atau aulia itu mereka bertaubat cuman dari nang makruh, tagawi nang makruh ataupun tagawi nang subhat. Nah, itu sunnat saja hukumnya. Nah, wala yu'addu ta'khiru taubati bi ityanir rak'ataini, dan tidak dianggap menunda-nunda taubat dengan sebab mengerjakan 2 rakaat. Karena kan tadi nya sembahyang dulu 2 rakaat hanya bertaubat. Nah, jadi mengerjakan 2 rakaat sembahyang taubat tadi itu bukan dianggap menunda-nunda taubat. Li'ajliha, karena untuk bertaubat. Li'annahuma, karena bahwasanya 2 rakaat tadi min wasailiha, termasuk daripada perantara bertaubat. Karena memang ini hendak bertaubat. Wa faidatut taubati, dan faidah taubat, fungsi daripada taubat itu annaha haitsu sahhat, bahwasanya taubat itu bilanya sah dan benar, bila ia memenuhi rukun taubat, maka kafaratiz dzamba, ia dapat menghapus dosa.
walau kabiratan, walaupun dosanya itu dosa gonal, qat'an, tanpa ada khilaf ulama fil kufri, pada ketikanya kafir. Kalau orang itu kafir, waktu inya kafir tadi ada tagawi dosa-dosa nangganal, nah itu diampuni juga. Kalau inya bertaubat ketika sudah masuk Islam, wa ghairihi, dan yang lain-lain. Waqila, ada satu pendapat. Nah, jadi kalau taubat tadi dikerjakan secara benar, maka dapat menghapus dosa, baik dosa nanggonal waktu kafir ataupun waktu inya di dalam Islam. Jadi ketika seseorang Islam inya menggawi dosa, lalu inya bertaubat dengan benar, nah, maka semua dosanya tadi dihapuskan oleh Allah Ta'ala. Nah, maka orang yang sudah bertaubat dari dosa tadi seperti orang yang tidak pernah melakukan dosa. At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Wa qila qat'an bil kufri wa dhannan bi ghairihi, dan ada satu pendapat. Nah, qat'an bil kufri, tidak ada khilaf dalam masalah kekafirannya, wa dhannan fi ghairihi, dan ada dugaan kuat pada selain kafirnya, diampuni. Wahia, dan bermula taubat tadi min afdalit ta'at, termasuk daripada yang paling afdal gawian ta'at. Nah, Nabi aja nang kada bisa dosa minta ampun Allah Ta'ala sehari lebih daripada 70 kali. Nah, jadi kita paling kada aja kita bertaubat setiap hari juga daripada dosa-dosa. Ingat akan gawian kita hari ini nang apa-apa nang kita gawi dosa napa. Nah, sehingga itu bisa kita jadikan sebagai pendorong kita untuk bertaubat kepada Allah Ta'ala, dan kita menyesali perbuatan itu dan kada hendak mengulanginya sampai selama-lamanya kita. Ampih menggawinya juga. Nah, kemudian wa minhu salatu sunnatil ihram qubailahu bihaitsu tunsabu ilaihi urfan. Ini kena masalah sembahyang sunat ihram. Jadi sebelum berihram, memakai kain ihram, sunat dahulu sembahyang sunat ihram. minta halal minta ridha dunia akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna al-ikhlas fi talabil 'ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i at-ta'at. Allahumma astur 'uyubana wa 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil 'ilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil 'afiyah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.